Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta Sampura ronghang arong adat thurpak pen dolong kachisilampon. Nijang Karbi Anglong ronghang constituency ke parlo Sampura longsing ronghang arong along jakhong poni phaisir ke arni rong adat atum amithang ngatang kachirung pon pen rat atum thurpak si dolong chesilampon lu. Lason si BJP Ratcharia song atum Karbi Anglong Autonomous Council kang ni pining pening kan sirke pleng et lo lapen BJP Ratcharia song atum along meeting along kachiparoka Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District arlo BJP Ratcharia song banglo pupen kaching thur avar sai long piklo lapen ching thur piklo pusi chethan bomlo sitame Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo atok anokedo non puan ta kaching thur avar sai puke kethek ponlong kompiklang lason se rongkhang constituency arlo MAC ake hai long bison be lapen MP ake hai Horen Singh be amithang ahem thekup adung het kedo Sampura long sing ronghang arong along Sampura alang bi along adolong kasilam ji aphan rong arat atum aphong kerap johang dambomlu lapen election aprang sitami dolong nang silam pivek nang ji pusita ake hai Horen Singh be sitami EM ke cho aningkan juthu et MP ang hoi kang nita ki juthu po lapen MSC ake hai long bison be ningkan isi kepleng thupo sitami non puar ni anta kerap ji aphan panung kuksi rong arat lapen osomar school ki dun kedam kewang ka siksak ajoini non ke rong arat atum thorpak si cheselam nang bom verlang Lasi Sampura longsing ronghang arong arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM ake hai tuliram ronghang lapen local MSC ake hai long bison be ake hai atum aphan prabjin pen nang rabbek thapusi choningri padopon là rong si pen si telang si nong ta tim na thang nang kirap thang ta ve ta ning kam sir ket BJP aroling pusitame aphang ke dam tang aning kam ta nilitu malong to dolong chukimo punang kilo sitame chek ipumanam ta itum han nang pilong le itum ta to hangdam sita alang tum nang kari deng de amasi non ta kisung ong sumar lo litum mithang mata kedam nai ke bang nai atwar pinak masini tum pini an ke ni tum awar sai ave ong sini tum mithang si kachobor inang lo yo amasi ni tum bang ke bor I eta chok chelu alam bang ke mane lasi alang tum ahin benta asap so akirap nang pison te mesenji ulu anta non amang ke nang kirap nang kithi na anta phala so hud abang ta chek ipumon nam anta ni tumlong le ta ruling ta non do bomlo sita alang tumlam thi ta wi anta ni litum chu arjudam elo non ta arjudam et pensi non ta ni tum chukti anta thang ta abar sai nang pipi Shona hud kopine lamchak nang litum phan nang pipi malabang so arong arar phan labang so dolong mang salam pipi election hud bangke alam chak nang pi nang pi pensi ni tumta ahok lo pusi matha pon bom lo he sitame nang anta lam ithita nang pipi nang ke rap awar sai bang nang pipi de ning koi thong kep ke dolo ningkan flikep dulu tanda ningkan flikep nang litum labang so arong chukim chorak de phita nang litum labang so towar ka dam ke bang kai kita nang litum rong arat pensi cheselam pon bom dam bom la puloma ahok aprang kongres ai ke dohut aruling ke dohut ke itum lam the kipi dam lo tang te nang ipi anta non BJP hut bange ave sap ta ve pina ili tum mangke non kachirung mangke ave sitame adon tinta idon pen ke inunut ke do erlo sitame lapen tangkain koi chirung lo la tara rikinam han la hai la hui pen ili bangka cek bangke pador dun pu boy jalu masih pador dun lo thudam lo la non taking bom lo usomar tum school ki dun ke bang talabang so towar si ke damig loma so towar lo tang tenang litum pini labang so kasel salam det pen la ningkan ko ana pisi henoji pu nang li ning chit hedum ai lampar dam de ningkan isi long patai si ba ke salam nang kok la pulhe tang ningkan wang nang litum rong rat pen si salam bom la pulu Karbi Anglong Autonomous Council kachari sarkar temanang li tum ladak ronghang arong ban kopine ka chuning ri son dui ma tum pialu aro puthonang li tum ma hin ben chuning ri pon thui ma Karbi Anglong Autonomous Council kachari arat ri bangke la pohelo je nangrap te ojalo he la
non teni tum non da chukim bom lo amasi akethe keding tum mate tum non kacari bom BJP akethe atum sar tuliram ronghang apangsi chuningri padikrim ason mandalo ane chuningri lo lasi nang bonai pidet te lason si tumi ning chethelu dan wang ta cak ta dulo nang ke cak ta duko papleng theke de lo la sinon nang ke hala sar tuliram rong hang phansi chuningri pon le MSc apanta chuningri padikrim lo chuningri lo lasi Noli tume MSc men komai glo. long bison lo Long Bison. long bison be alang li phanta ansu se mane nang ke rap thegi aphansi itu chuningri dun lo Langphera habar amaya tum ahin pen KCS dirikam amai ke sengpon lapen 1994 aningkan KYF along kachipaduk don amai phu chunbang atum aphan pusitami sertalin asengkan karcho etjipu alam aputhak sitami chingwai chingsaipon Bolongkom maji mini stadium asai hem along non kewangji ingdeng thongke praisi langpher ahabar karbi risonim so rong aji ketalon dujia phan KCS dirikam amai ke sengpon lapen 1994 aningkan aprang pen KYF along ke klem kache paduk don abang phubang phi atuma phan pusitami karcho ajai mek sitami dengponji pusi pachini pon Bangso karcho je arni lake non kewangji pai pai chikloni phai crazy arni si kado kabe atuma phan pusitami sertalin asengkan karcho pon lapen chikimo ponji pusi nang pachini dun Labang samai long mai che pahem phupon langpher KCS mei phu ke hai timung chunbang bhai ting ki atum ahin pensi mai che pahem phupon labang sotiri kama mai ke sengpon lapen abarim ke bai ef along klembang phu atuma phan kar choji pu ajai mek kedeng pon along kache tongdun lake Karbi Anglong Autonomous Council EM mati local MSc Madhuram lekthe Karbi Anglong Autonomous Council Sport and Youth Welfare Board Chairman Longki be Karbi rongasar amai mei phu chunbang pen chenglo kado kabe jutang kaching hon ke theki dinga tum che tongdun si mai along RDCP-dun. Ingdeng thongke brai si hawar karbi risonim so rong aji ketalon ponjia long tirikam amei phu longkiri te rang chunbang joysing sinar atuma phansitami arpu piponlu. Phuloni pen oruning tigathar Karbi Anglong News. Karbi risonim so rong aji la sertalin karcho jie phan bini nilitum tirikam amai keseng la pen ke sertalin karcho labangso karchuji aphan bini nilitum chingwa chingsai ponlo la pen ke nilitum labangso kecari ponji phan lanon ke bangji sertalin karchu sertalin asengkan jitula non karbi risonim sorong aje tum langfer hawa pen koson si misen pen pachun ponaima labangso committee nilitum seng poniglo president secretary pen chenglo aru arim committee doan tapi nilitum chingwaisar pen nilitum seng poniglo Lasini tum kedapta ningkan sonak taksi misen pen ke pachun ponji phan bori ponpo ate penenga bangke elitum sertalin karchu aningkan penaglo ingdeng poke panangle roklo lasila bangso ketalon ponji phan sini litum pini misen pen elitum chingwa chingsai ponlo la soteng si committee tan elitum seng pontanglo si kaddu gabe nili chonere kang tu bangke lalo jutang le avelo pulotang te khaita angthe gabelo jutang le gebelo bote khaita araje virdeji Lasi jutang farman anutina bang pu bang pitame cerap citu dunang po bidi sore doas tame bidi sore pidunang po lalu pelorang te elitum ajutang setame ansose paprang nun po ate nonana baga elitum ajutang henlo abarim nailo indiang kang lang namlo pelorang te khayang bong ta abarim nai khay ke elitum karbia khay henlo pindeng supon ape lang namnon elitum choklim elitum ingchu pami elitum ajutang jubat elam iki kedo pami akhai lasi laso kai ke padu thebi apanse elitum anutin bang phubang phisame bidi suri nang pidunang pon nang cerap nang cito dunang pon lane velon ni lithana me bangke tame kedamta ning kana menang litum penangan nang cepaduk dun lo asinon asengkan lethota nang litum ahin pensame ansuse nang cerap nang cito dunang po elitum ajutang farman pirthe dera long stame pacha thangnun thek nang po lasi lan sin nalitum mathai no chu nei thek ai phuke nilitum penengla sertalin karcho laso along jitu zonal ki kobo reception committee labangke
longkiri terang pansi nilai tuming vai ponlo lapen ke kong cumbang abang ke joy sing nar alang li pansi nilai tuming vai ponlo anu tin tame bidi sore cipi dun dia panlo je nili dak lokal mesi lo nili sidover nei polama ve nili la so committee long nili methang si la bangke nili tumching vai pensi mathalo je aning kanwang sitame anu tin pan pilo labangso reception committee a president bangke larpon voipo peneng chuneng dam tang nili dolo peneng ako longkiri pan pipon lo muning ako nu kaprehan pipon po lalu pulo nang te anu tin sitame kopilo jutang aparman apor nang cipidun lo pula bangso bangke angthe keli tum long po alang li tum long tame bidi sore do po alang li tum taon ana bangke bori pon po non nili sido wer nangi pulo tang te lage nili ko an mage thek nili long edo lasi thek chot po ingdang de det po lasi anutina bang pu bang pilong ta anutina long ta ke thega hormu do po si la so long se li tum ke thek hormu ta me chepak lang no nang po lani gan Lakhain kora trok Dwarbaguri constituency ke parlo Kangdil Teron Amekar Morsing Kropian Karbi Anglong Dormos Council Kachari Abang Pu Apan Kerap Kachohang Son si lakhain kora trok Dwarbaguri constituency ke parlo Dolamara Kangdil Teron Arong Amekar Morsing Kro Ahemtun Atum Keboy Det Pen Apo Apan Se Jelang Movi Det Pen Education Iam Richard Tobi Apan Nangrabvek Thapusi Mekri Meklang Pen Kachoningri Pedupon Morsing Kropen Perangkia Theng no Kaningje Ponki Piso Some en Etlo Nelisomar Bang Hinilo Sitami Nilichor Serdihon Rong Pipi Abang Akaprek Apin So Along Kekat Dun Hoy Abatai Dupiglo Lapen Otlang no Kachumatha Abatai Dupiglo Labang Sopen Ajok Rong Arata Tumpenta Kangsai Abatai Dupiglo Lasi Rong Arapen Plung Pitlo Lapen Nilita Cepachor ninging samsedet amatsi cekak daklo bang sopen ajok nilisopo bang hinido inot abangke biheklang chulang chubomlang nilisopo chebakingsi kachongdat asai sitame klembomlo athema nilitumke hidita ave kachongdat pen loksi nilisomar chelana lapen nilipo sitame keso aningkando olo sitame keboidet pen ajok chelang thek thedet lo lasi Dwarbaguri constituency education em Richard Tok biaphan choningrilo nangra vektha athema non current bill ta suri krehini anlo keli waren alota nangkeli polasi nili chitu imu vedetlo lasi nilitum ahemtun aphan nangra vektha lapenpu rong asar ahin pen sitame choningrilo kera pivek thapusi rong asar lapen rong arata tumpen choning ripon lapen morsing kro achor ser dehun rong pipi outlang no ka choklem abang phi aphan majok le chini sita chak chedet asonti mesenji puta achor pen pachini pon lapen kerap ke pali nangji adim lagi SBI account number 39477541507 IFC code SBIN 009403 Tarapong endorsing Togbi Karbi Anglong News Pinina toni tum pan perang ke apan nang ke hang apatak nali thanik tha to pini terang ki nai tum pha nai chupha apathak ke la phan lo yo nili tuma kisung apathak aso apathak alam nai tum phan nang ka thanji mate son ni tum ka kisung thepik la si ni tum la so kisung alam puthak nang thanji phansi mane nai tum phan nang ke hang lo akisung ge la phan lo non ni tum jo ni pu kisu ningkan ge thom do lo namase ni tum jo chuklem thekhi chudam thekhi kela kisu phanta ni tum si chelangi mu we angke la pente non jo ke chumu we khiti bati ni tum chuklem nun thekhi mase ni tum jo kasik sak do pik thek pik kela se la pente dola non jo la osuta me nonili piposi chiba nang king ma ata ni tum finansu bahni ang bong ajo alam aputhak lasi lani tum finansu bahni ang bong alam puthak kela phelo aru suwa bangsi kechok chi mane aphong batai masini lita non finansu ta ni tum chikak dak lo lapente aru suwa bang nili hem nachor nili chor mane la nili hem asor ka chikrong bang
phong batai bang long nang dun pitap nang dun pitu ret masini lita ini kang sam dia lo angke la sini tum la rong pendame ni tum chingwai lo rong penda chingwai si ni tum la bang so aro so phan bang ke phong ni tum phong lu puma sini tum la bang so aro so phan bang accept se dia lo tang te non nang li la bang so chi buki ke nang li ko son pen ko chila na ke la so chi baking ma la so chi baking ma ke la lo kisung mane ni tum along mane ni long si do lo kisung ha asi jo la bang so chi baking amasi osumar ba ni do masi ni li tum jo ni pota keso amasi ni li bang tame chuklem nun thekhi chongdat dun thekhi ason lo ba hot pen ke upai be ong masi ni li osu chi baking tame he ni li hajira tame dun iglo kita mela si la osumar bahani nili chipat he phan non nili akesik sak he pik non ta jo bangla rong atum rong si tum mane sang lin mane lason nang thon po la sini tum ki chu lo ni tum sang chunami phan ni tum hajira chongda dun thekhe ni tum are ding tang ka paisa ve non nang la tu do ke la sarbra pe nang lien velo di da phep ke ni tum la bhani velo ke la osumar bhani da usu ke non la gakhil pi bom lang ma gakhir chu bom la ke ani bang ta la so gakhir ta ke nam pina ke na biskut ke chu pin ni osumar dola la si to la pente non si akasik sak ke the tan dola la garen bil la phutha non garen bil da ni tumalong dulo non 12,000 nangeli pojo la pente angke lon garen da nakang than po ke garen nakang than chot ta leng ke waren da ni tum phan angke le lo waren nang le lo pulote angke ni tum ke ko sono makisung par ke sung lo angke la si la so garen bira phutha ta nili la kithe giding Karbi Anglong kichario Joycing phangcho pen pherang kya mai kang nipon jakhong poni phai circuit arni lakhain ko rotrok dwar bagori constituency arlo kohora polling station ke parlo kohora chondosing rongpi arong amikar mati ratchari abang phu joycing phangcho ke damtang busik ni phai khri circuit arni raidang ingti model village committee hall along APHL si mass joining mati kangdang mai ke do arni along kopi ko puson penloni alangli APHL si party along chepa ogdun detlo pusi social media athengno chepak langpon Bon sita alangli pini press meet chopa pen alangli APHL se party along pen JOC BJP a party along kachirui thumati BJP si chedo thuwet popusi rat athengno mati social media along pherangke along pen lamkar JP pon ake hai joycing phangcho pen alam thele arjuponic sinan Kaziranga pen listening ti Karbi Anglong news Kardom ini nang tumhan nang sofa jasemet alam ke lan lo nili pasner jungjung alam damtang tarik proxy raidang timoder village along PPRC along nili cepa ogdun der lo cepa ogdun der ta theke la kado be nili hada kaning jalaman daga pache rai ge lilo dag leader bagi pu tumbang ke lang wek nei ya tum han lang le ki pi wek nei tum han pi pe kisuman ke kam thap la kado be alam do la kan pa jasemet ke ahoy alam mang sapta karbi noy non karbi noy ahoy tum han si pata claim pi ba prang ni la bang ke damtang ning kan kan isna me anu tandu da leader ta la bang ke asapta RD pipe interest pipe la kado be block akam pi ne bang si interest pi alang tum thek long lo la si la kado be alam ne di thek long lo la pen chima thalo la pen ke dudun bom wokar atum ha recharge mane pa ha ye cheng pen ke di pen camera pe atum pini yang ni stame
kering oversize là từ mission mà nên nó ta long nụn để thạch long để là si dudun bom te chep lang pe pu si hasot ni ta men ma tha pui lo là si PRC long ni li che wa dun dut lo là pan dudun chok lo là pan hadak penangan olam ni lingje lo a ho kala so ta men ni li dudun chok ka phi kang ke isi che ma tha lo là pan ni li dudun chok ka phi Richard sir em hois na men ni pan na che contact lo je ke apang kicheng bana nang klem nun le men cho hoi si dam jui ma kwa lam da lo la pen si ke jasmer ni che ma tha lo la hei akam pachun ji la pen pa success ji pulote ni li hala ang tan men mang ke chun thu ni de ji len pa ta klem ti puno la pen la ka do ge development puno la si dudun kok si nai la si la ka do ge lam ni muthia si ni li pa ding nam de lo ni li puthot Richard Sarpen kisuman alam chin kilong lo alang ni nili phan kisuman alam nang than lo la si Richard Sar long sia ko klem nun thupo la si nili pini hasarni nili chepang dak tang da pasi pini ko nang le tu khoi pan nili ba solam ko nili ki che than thu ke la lo nili puthot Richard Sar long sin nili chiroi thu lo la si ado go we la pene BJP klem rap ya ta tu phanan ta alang tu man ta klem thu rap ya ji phan si ni li chu ni lo la pene li ki ukang ji tu di PRC ala tu misame ni phan ani ngang oi tha thai be la pene li thang ke no lang dom phan ni li ma tha da ma tha the la se pini ang tu han ja sen pet na pha ga la